בעסער פרייליכקייט פון א פראסטאק איידער חסידות בעצבות. אפילו איינער ארבעט מיט מדריגות מיט זאכן, ס'איז בעסער פרייליכקייט פון א פראסטאק, הער ווערטער, ווער עס האלט זיך נישט א בעל מדריגה איז ער כאטש אין די מדריגה וואס די בית אהרן רעדט אויב ער איז פרייליך איז בעסער זיין שמחה ווי עצבות פון א בעל מדריגה. מיר קענען נישט זאגן אזעלכע ווערטער, ס'איז צו הויך אז פשוט'ע מענטשן זאלן קענען זאגן, אבער צדיקים, צדיקים בעלי רוח הקודש האבן דער מושג וואס דאס הייסט זיין פרייליך, און וואס איז די כח אז ס'האט א שייכות מיט קדושה וואס עבודה דאס איז, איז צדיקים האבן עס געזאגט, נעמען צדיקים אחריות אז א מענטש זאל זיך פרייליך מאכן בכל מצב שהוא. נו, איז אזא סארט חודש, איז דאס איז די עבודה וואס מען קען עס מיטנעמען אויף א גאנץ יאר, דארף מען טרעפן עפעס א שטיקל וועג ווי אזוי צו גיין, ס'איז ווערטער וואס מען חזר'ט אלעמאל, מען דארף אבער קענען ארבעטן אויף דעם, ווי ארבעט מען אויף שמחה? שמחה די ערשטע זאך איז די אלף בית אז מען גייט צו ארבעטן אויף שמחה, איז די ערשטע זאך דארף מען וויסן אז מען גייט צו צו א הארעוואניע, אזוי ווי ווען איינער ווייסט אז ער וויל אויפשטיין יעדן טאג פיר אזייגער פון היינט און ווייטער וויל ער אלע טאג אויפשטיין פיר אזייגער פארטאגס, איז אין מח זיינעם ווייס ער אז ער גייט ער נעמט זיך אונטער א פראיעקט מסוימת, ער ווייסט ער גייט פרובירן טון אנדערע זאכן אנדערש כדי ער זאל קענען טון דער זאך, ער ווייסט ס'גייט אים אנקומען שווער, ער רעדט זיך נישט איין אז ס'וועט גיין ממילא, אבער ער ווייסט ער מאכט א תוכנית ער בייט ארום זאכן, יעדער שווערע הארעוואניע וואס א מענטש וויל בייטן אין זיין לעבן, ווייסט ער פארדעם אז ס'גייט אים קאסטן א פרייז, אבער ער ווייסט איך וויל צוקומען צו דעם, קען זיין ס'וועט מיר נעמען א חודש, צוויי צו מער, אבער דאס איז מיין תוכנית, איך מוז צוקומען צו דעם אין דעם יעד. שמחה, אסאך מענטשן מאכן נישט קיין מסודר'דיגע תוכנית אין זייער לעבן אז זיי גייען ארבעטן און הארעווען אויף שמחה. שמחה איז א זאך וואס מען הארעוועט אויף דעם, דארף עס גיין מיט א סדר, מיט נאכאמאל געהארעוועט און ווייטער געהארעוועט, דער בית אהרן האט דאך געזאגט, אויף שמחה דארף מען הארעווען מער פון אנדערע מידות, ס'איז דא לשונות איז אסאך אסאך שטערקער, אז עס איז ס'איז די שווערסטע, ס'איז דא אין בית אהרן אליין איז געדרוקט צריך אדם לייגע עצמו על שמחה יותר מעל כל המידות טובות, דארף מען זיך מייגע זיין, אין בית אהרן קמ עמוד ב', מען דארף הארעווען אויף שמחה מער ווי אלע אנדערע זאכן, מען דארף הארעווען מיינט אז ס'איז נישט אזא גרינגע זאך, ווייל אויב ס'וואלט געווען א גרינגע זאך אז זאל זיין פרייליך, הגם. ווען מען רעדט פון די נושא פון זיין פרייליך, ס'איז א נושא וואס מענטשן האבן ליב, האבן מענטשן האבן ליב די סוגיא, ס'איז דאך א געשמאקע הרגשה צו זיין פרייליך, איז באמת ס'איז א פאראדאקס אזא, ס'קומט אויס ס'איז א געשמאקע זאך, אויב ס'איז געשמאק וואלט דאך יעדער איינער געדארפט עס טון ממילא, די יצר הרע לייגט זיך אריין, ער ווייס אז הגם עס איז געשמאק אבער ער ווייס וואס ס'ברענגט די מענטשן, די יצר הרע לייגט זיך אריין מ'זאל נישט קענען זיין פרייליך, דארף מען וויסן אז איינער גייט שטערן פון זיין פרייליך, דארף מען הארעווען אויף דעם. און ווי דארף זיין דער צוגאנג צו הארעווען אויף דעם? האבן מיר אויך א געוואלדיגע יסוד וואס שטייט אין בית אהרן, ס'שטייט אז בשמחה איז אותיות מחשבה, איז באמת ס'דא אפאר דערהערן אין דעם אז בשמחה איז אותיות מחשבה, נו איז וואס איז אז בשמחה איז אותיות מחשבה? איז אין בית אהרן אליין שטייט אז ווען איינער איז שוין בשמחה, דאס העלפט דער מענטשן אז זיין מחשבה זאל נישט משוטט זיין בהבלי העולם, ווען ער איז פרייליך די פאקט וועט זיין אז ס'וועט אים העלפן אז די מחשבות זאלן נישט ארום וואנדערן אין אלע נארישקייטן. ס'ליגט אבער אין דעם יסוד פון בשמחה אותיות מחשבה נאך א דערהער, אז דער ארבעט פון זיין בשמחה איז א ארבעט וואס איז א ארבעט פון די מחשבה, ס'איז דא א ארבעט וואס א מענטש ווייסט איז א ארבעט וואס ער דארף הארעווען במעשה, ס'איז דא א ארבעט וואס א מענטש דארף הארעווען בדיבור, ס'איז דא א הארעוואניע וואס מ'דארף עס מגדיר זיין, וואו ליגט די הארעוואניע פון שמחה? די הארעוואניע פון שמחה ליגט במחשבה, מ'דארף בייטן די מחשבות, יעדער מענטש, כל אחד ואחד די יצר הרע לייגט אים אריין אין זיין מח א גאנצע סדרה פון מחשבות, וואס די מחשבות ביי יעדע איינע אנדערע, דאס זענען די זאכן וואס ער לייגט אים אוועק, דאס זענען די זאכן וואס מאכט אים בעצבות, יעדער מענטש האט זיין פעקעלע, זיין זיין חבילה פון מחשבות, וואס אויב א מענטש וועט זיך אוועק זעצן בישוב הדעת אפאר מינוט, וועט ער וויסן גלייך אראפשרייבן מיט א פענע מיט א בלאט, וועלכע מחשבות ווייסטו צו זאגן אויף זיך נעם דיר ארויס פון דיין שמחה, ער מאכט א רשימה. ס'קומט ארויף, ס'קומט ארויף ממילא, ער האט א חבילה פון מחשבות וואס רעדט וועגן די שווערקייטן וואס ער האט אין לעבן, זיינע נסיונות'לעך, לייג עס אוועק, יעדער איינער מיט זיין נסיון, דער וואס ער האט די נסיון פון פרנסה קען דאס אמאל אים דערדריקן, דער וואס האט די נסיון אין אנדערע זאכן, אמאל מוטשעט מען זיך מיט א קינד, אמאל מוטשעט מען זיך מיט אנדערע זאכן, ער וועט, לייג, שרייב אראפ, שרייב אראפ, די זענען די מחשבות וואס עס שלעפט מיר אראפ, דאס, די סוג מחשבות, ס'דא סוג מחשבות וואס ס' אין חשבון הנפש'דיגע סארט מחשבות, נאך א חבילה פון מחשבות וואס א איד, א איד וויל וויל עפעס צוקומען, א איד וויל עפעס, ער וויל שפירן אז ער דינט די אייבערשטער, ער טוט עפעס אויף אין זיין לעבן, און דאס לייגט אים אוועק, ווען ער טראכט אריין אין זיין מצב וואו ער געפינט זיך, שלעפט עס אים אראפ, ס'ברענגט אים צו א עצבות, קוק ווי איך קוק, קוק ווי איך קוק אויס. אמאל גייט עס צו מיט נאך א חלק אז ער זעט אנדערע ווי אנדערע קוקן אויס און ווי ער איז ביחס צו אנדערע, ס'איז גייט שוין אריין אזא סארט קנאה אזא סארט אמאל קנאת סופרים בדומה לזה, ס'דא סתם אזוי א מענטש וויל זיך מתקדם זיין, ס'דא אזעלכע סארטן מחשבות א מענטש וויל זיך מתקדם זיין, ס'איז לאו דווקא רוחניות, אבער ער וויל שפירן אז ער גייט ווייטער, ער האט תוכניות און ער קומט צו, ער האט געוואלט עפעס טון אין זיין לעבן און ער איז געגאנגען ווייטער, איך בין געווען פאר יארן דא, היינט בין איך אנגעקומען, איך האלט שוין ווייטער. די, ס'איז דא מחשבות וואס שלעפט אראפ א מענטשן, קוק, אין די מצב בין איך געווען פאר א יאר, אין די מצב בין איך געווען פאר 2 יאר, איך שטיי נאך אלץ אין די זעלבע מצב, קוק, איך האב זיך נישט ארויסגעדרייט פון די אלע זאכן וואס איך האב געהאט בתוכנית, ס'קען זיין דער סארט מחשבה אין גשמיות, אין רוחניות, אין אלע סארטן זאכן וואס א מענטש וויל צוקומען, ס'איז מחשבות וואס שלעפט אראפ א מענטשן, און נאכדעם איז דא נאך א גאנצע סארט, יעצט יעדע מענטש, די דוגמאות זענען זייער כלליות'דיגע סארט, ס'איז כלליות'דיגע, יעדע מענטש האט זיך זיינע, מ'קען דאך נישט גיין און אויסשרייבן יענעמ'ס יענעמ'ס פעקל דא, אבער יעדער איינער שרייבט, מ'ווייסט די מחשבות, די עבודה פון שמחה איז מחליף זיין די מחשבות, ס'איז א מורא'דיגע כאפ ווייל בשמחה איז די זעלבע אותיות מחשבה אבער ס'איז איבערגעדרייט די אותיות, נעם נעם דיין מחשבות און הייב אן דרייען, דריי אויס דיינע מחשבות, ס'איז די זעלבע בית שין, א סין מיט א מ' מיט א ח' מיט א מיט א ה', מ'דארף עס פשוט אויסדרייען, יעדע מחשבה איז דא א תשובה פאר יענע מחשבה, יעדע מחשבה וואס ס'שלעפט אראפ א מענטשן דארף א מענטש זיך מסדר זיין מיט א תוכנית וואס איז די תשובה פאר די שאלה. וואס איז מיין תשובה? וואס זאל איך זיך ענטפערן ווען די מחשבה קומט אנשטאט יענע מחשבה? איך וועל ענטפערן אנשטאט יענע מחשבה אז דער אייבערשטער איז א טוב ומיטיב, איך וועל ענטפערן פאר יענע מחשבה אז ס'איז נישט ריכטיג, איך וועל טראכטן פון די טובות וואס דער אייבערשטער טוט מיט מיר, איך וועל טראכטן פון די ריזיגע הטבה, טראכטן, עס איז דא אזויפיל מחשבות וואס א איד קען טראכטן וואס ס'הייבט אים אויף, איין מצוה, איין מצוה וואס די גאנצע, די גאנצע וועלט איז נישט שווה פאר איין מצוה וואס ער טוט. ווען ער טוט איין מצוה וועט לעולמי עד וועט עס אים בלייבן, אלע אומות העולם קען נישט צורירן פאר איין מחשבה טובה פון א איד, ס'איז דא אזויפיל מחשבות וואס א מענטש זאל זיך אביסל מתבונן זיין אין די מחשבה, ברענגט עס א מענטשן צו אזא מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה, און ער וועט עס ארבעטן וועט ער צוקומען, אבער מיט א תוכנית, מיט א סדר, ער ווייסט וואס ס'שלעפט אים אראפ, און ער ווייסט וואס ער ענטפערט פאר די מחשבות. ס'שטייט אין אסאך פון די חסידישע ספרים, בעל התניא רעדט ארום וועגן דעם, רבי מיילעך רעדט ארום וועגן דעם, אז ס'איז נישט דא קיין צייט פון חשבון הנפש במשך דעם טאג. א מענטש דארף נישט מאכן קיין חשבון הנפש במשך זיין דאווענען און במשך זיין לערנען. פארן לערנען איז דא א מושג פון ער טראכט וואו ער האלט, אבער נישט קיין לאנגע מעשות, דאס זאגן צדיקים, דאס איז נישט עפעס עצות פון די היינטיגע דור, דאס איז צדיקים בעלי רוח הקודש פון די פריערדיגע דור האבן געזאגט, א מענטש האט נישט וואס צו מאכן א חשבון הנפש, בעיקר איז א חשבון הנפש איז דא א צייט מסוים אויף דעם, א צייט מסוים מיינט פארן זיך לייגן, אזוי איז געווען ביי צדיקים, שטייט קלארע דיבורים אז פארן זיך לייגן איז דא א צייט, מאכט א חשבון הנפש און מען גייט ווייטער. די יצר הרע לייגט אריין אז די חשבון הנפש זאל קומען ביי דעם מענטשן דארטן ווען ער דאווענט זאל ער טראכטן וואו ער האלט אויף די וועלט, פארוואס? ווייל ער ווייס אז ער וועט אים צונעמען זיין דאווענען מיט דעם, ס'איז א עצת היצר צו טראכטן חשבון הנפש אינמיטן תורה ותפילה, אזוי שטייט פון צדיקים, מיר זאגן איבער פון די הייליגע צדיקים, ס'איז א למעשה, ס'איז א פשוט'ע חשבון וואס א מענטש קען מאכן, לו יצוייר איינער פירט א משרד פון געלט, געלט זאכן, מען דארף האבן איינער זאל מסדר זיין די געלט זאכן, יעדע ביזנעס, יעדע זאך, ס'איז דא רואה חשבון, א איינער וואס א הנהלת חשבונות, איינער זיצט און מאכט די חשבונות פון דעם געלט. לאמיר טראכטן צוזאמען, וואס וואלט געווען אויב אינמיטן פארקויפן די סחורה, ווען מען דארף אויפנעמען די מענטשן וואס זיי קומען אין קלייט קויפן, וואלט מען געטראפן דער מוכר שטייט דארטן פארטראכט, יא, וואס האסטו געדארפט? האסט געדארפט האבן דארטן? נו, וואס מוטשעסטו? שוין פרעגן וואס און וואס איז געשען, ער איז פארטראכט מען קען נישט רעדן מיט אים, איינער קומט צו דארטן צו צאלן, נו, האלא, איך וויל צאלן, נישטא מיט וועמען צו רעדן, ער איז פארטראכט, אה, ער איז פארנומען, ער האט א חוב וואס ער דארף צאלן, ווען מאכט ער זיינע חשבונות און עס זאל שטימען די גאנצע קלייט, אינמיטן ווען מענטשן דרייען זיך, אבער ביינאכט, שימו לב ביינאכט, ווען ס'ווערט שפעט, ער פארמאכט די קלייט זעקס אזייגער, דעמאלטס פארגעסט ער וועגן דעם, דעמאלטס ארבעט ער נישט מיט זיינע מיט זיינע חשבונות מיט די געלט, נאר אינמיטן יעדן טאג כאפט ער זיך, אוי כ'האב נישט מסדר געווען נעכטן, כ'האב געדארפט מסדר זיין די געלט זאכן, בסדר בסדר, לאמיר טראכטן טאקע וואס איז א גוטע עצה, ער וועט אנזעצן, נישטא קיין שום ספק, ער קען פארמאכן די קלייט, נישט אזוי פירט מען א קלייט, אינמיטן ווען ס'קומען די קונים נעמט מען אויף די קונים און מ'גיט זיי א שירות און מ'שמייכלט און ס'איז נישט משנה, יעצט וועסטו עוסק זיין וואס דארפסט עוסק זיין יעצט, און ביינאכט נאכדעם וועסטו ענדיגן מיט דעם, דעמאלטס וועסטו מאכן דיינע חשבונות, זעץ זיך אוועק אפאר מינוט, מאך די חשבונות, ס'דארף נישט נעמען אזויפיל צייט, איינער וואס האט פירט אזא סארט לעבן, מ'פרעגט אים וויפיל צייט האסטו פארברענגט אויף חשבון הנפש פון די מצב אין עבודת השם במשך די יאר, זאגט ער וויפיל צייט? יעדן טאג שחרית מנחה מעריב טראכט איך וועגן מיין מצב, אבער וואו קומסטו צו? וואו וואו ברענגט עס דיר די סארט מחשבות? ס'שלעפט אראפ א מענטשן, עס איז טון באופן מסודר קענסטו מיט פינף מינוט צוקומען אזוי ווייט, נישט יעצט, ס'איז נישט די צייט אינמיטן תורה תפילה אינמיטן א מצוה, טראכט נישט פון גארנישט יעצט, יעצט זיי פרייליך, ס'איז א כלל, ס'איז א גרויסע גרויסע כלל, ס'איז דא א כלל אז שבת דארף מען זיין פרייליך, שבת דארף מען זיין פרייליך, חלק פון די פון די גדרי הלכה אז שבת דארף מען זיין פרייליך איז, אז שבת דארף דארף מען זיין כאילו כל מלאכתך עשויה, כל מלאכתך עשויה, נישטא גארנישט יעצט, ס'איז שבת, שטייט פון צדיקים, מ'טאר נישט טראכטן חשבון הנפש שבת, מ'טאר נישט טראכטן וועגן די עוונות שבת, שבת איז מען מיטן אייבערשטן, א תלמיד חכם איז אלעמאל בבחינת שבת. אלעמאל איז ס'איז נישט יעצט א מצב פון פון זיין מרירות, מרירות האט א צייט, דעמאלס איז האט מען די מרירות און דעמאלס איז מען זיך מסדר, ס'איז א ס'איז יצר הרע פרובירט ער האט א אצלא דקדושה אויף דעם, ס'איז דא א מ'רעדט וועגן שבת, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן ליב זיי נעמען חיות פון זיין צובראכן. ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן ליב צו זיצן אזוי ווי אין זייער מצב, זיי האבן נישט ליב ארויסצוגיין פון דעם. כ'דענק ס'איז געווען אמאל א בחור אין ישיבה פלעגט ער זאגן, מענטשן פלעגן אים זאגן וואס ביסטו אין אזא דיכאון אזא? פלעגט ער זאגן וואס וואס? דו האסט ליב איך ווייס וואס דארט, דו האסט ליב טאנצן, דו האסט ליב צו עסן, איך האב ליב זיין אין דיכאון, דאס איז מיין וועג פון שעפן תשומת לב, פון שעפן חיות, וואס וואס מוטשעסטו מיר? ס'דא דאס איז מיין זאך וואס איך האב ליב. ס'איז דא א מורא'דיגע טענה. וואס? דאס איז די זאך וואס מאכט אים בשמחה. איז די אמת איז אזוי, אין שולחן ערוך, הלכות שבת, סימן רפ"ח, דארטן דא וועגן א תענית, א תענית חלום בשבת, שטייט אין די רמ"א, שטייט מיט אסור להתענות בשבת, דער שולחן ערוך פסק'נט אז אפילו ס'איז געווען נישט קיין גוטע חלום, טאר נישט פאסטן שבת עד שש שעות, נאכדעם שטייט אין די רמ"א אין סעיף ב', וכן. זאגט ער אזוי, מי שיש לו עונג אם יבכה כדי שילך הצער מליבו מותר לבכות בשבת. וואס וועט זיין אז איינער האט א עונג שבת פון די וויינעריי, די וויינען דאס גיט אים זיין עונג, זאגט דער רמ"א, נו, מותר לבכות בשבת, אזא מענטש מעג. זאגט דער ט"ז אז די די יסוד פון די רמ"א דאס איז א ס'איז דא א מדרש אזא אז רבי עקיבא היה בוכה בשבת ואמר עונג יש לי, רבי עקיבא האט געוויינט שבת, ער האט געזאגט אז ער האט א עונג, דאס האט נישט געשטערט זיין שבת. זאגט דער ט"ז, זאגט ער נישט דאס איז פשט אבער ונראה לי, דהיינו וואס איז פשט אז רבי עקיבא האט געוויינט מרוב דביקותו בקדוש ברוך הוא, זלגו עיניו דמעות, פון זיין רוב דביקות פון דעם איז געגאנגען טרערן, שכן מצינו, זאגט אז רבי עקיבא בזוהר החדש שטייט שהיה בוכה מאוד באומר שיר השירים, רבי עקיבא האט געוויינט מורא'דיגע דמעות ווען ער האט געזאגט שיר השירים, ווייסט פארוואס? באשר ידע ווייל ער האט געוואוסט היכן הדברים מגיעים. ער האט געוואוסט וואס דאס הייסט שיר השירים, איז ער איז ארויס פון התפעלות פון די שיר השירים, זאגט ער וכן הוא מצוי במתפללין בכוונה, אז ס'איז זולגים דמעות, אבל כדי שיצא הצער ממנו, ער זאגט, דער ט"ז זאגט וואס דער רמ"א זאגט אז ער האט סתם אזוי ליב צו וויינען, הוא תמוה, אם כן כל מי שמצטער חס ושלום יבכה בשבת, דער ט"ז לערנט. ער דינגט זיך מיט די רמ"א, ער זאגט מען וויינט נישט שבת, אויב מ'וועט זיך שטעלן וויינען שבת, ס'דא א מושג אז ס'גייט טרערן אינמיטן נשמת פון דעם נשמת, פון די התרגשות, נו, זאגט ער מרוב דביקות קען זיין אזא זאך, אבער אז ס'זאל קומען ווייל ער איז צובראכן און דאס איז זיין עונג, נישטא איינער וואס האט א עונג רבותי פון וויינען זאל זיך זוכן א צווייטע אופן, נישט דאס איז דער, נישט דאס איז דער וועג, אזוי זאגט דער ט"ז. יא, מיט מיט אסאך געארבעט מיט אלע וועגן מיט אלע מיטלען כדי מען זאל בלייבן פרייליך. למעשה אין די אין די פרשת השבוע קומט אויך אריין עפעס עקסטערע געשמאק זונטאג פרשת תרומה, וואס האט זונטאג פרשת תרומה צו טון מיט דער סוגיא? ס'איז דא א תנא דבי אליהו פרק פרק ט"ז שרייבט אזוי, תלמיד אחד שואל מאליהו הנביא מה נשתנה ישעיה בן אמוץ, וואס איז ישעיה געווען אנדערש מכל הנביאים, שהוא היה מתנבא בכל הטובות ובכל הנחמות יותר מכל הנביאים. ישעיה, די גמרא זאגט אין בבא בתרא ביי די הגדה אז ישעיה איז פול מיט נחמה, דער גאנצע איז א ספר פון נחמה מיט ישועה מיט טרייסט ווערטער, פארוואס האט ישעיה זוכה געווען אז ער זאל זאגן די אלע נבואות? זאגט אליהו הנביא, די תלמיד האט עס געפרעגט פון אים, אמרתי לו, ווייל ער פלעגט מקבל זיין עליו עול מלכות שמים בשמחה. אז ער האט מקבל געווען עול מלכות שמים בשמחה, האט ער זוכה געווען צו זיין דער נביא דער כלי צו זאגן אלע נבואות. שטייט שפעטער אין תנא דבי אליהו וואס פאר דעם נאך פרשת משפטים קומט פרשת תרומה, ווייל סוף פרשת משפטים שטייט אז די אידן האבן מקבל געווען די תורה בשמחה נעשה ונשמע. דער נעשה ונשמע, ווען איינער איז צובראכן זאגט ער נישט נעשה ונשמע, ער זאגט אז מען האט מקבל געווען די תורה בשמחה, אז מען האט מקבל געווען די תורה בשמחה, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה, זאג פאר די אידן אז מען מאכט א משכן, תרומה, מען גייט מאכן א משכן, אויב זיי זענען פרייליך קען שורה זיין ביי זיי די שכינה, אויב אזוי קען מען גיין מאכן א משכן. די השראת השכינה וואס ס'קומט פון די שמחה האט מאפשר געווען אז מ'זאל קענען מאכן א משכן, סאו מען גייט קענען דא זיין. ס'איז דאך למעשה דאס איז די זעלבע גמרא וואס עס שטייט אין פסחים קי"ז, די גמרא אז אין הקדוש ברוך הוא שורה נישט מתוך שחוק און נישט מתוך קלות, נישט פון קיין שום זאך נישט נאר פון שמחה, די אייבערשטער איז שורה ביי א מענטש ווען ער איז פרייליך האט ער אזוי ווי א נבואה, יעדער פשוט'ער מענטש איז זוכה צו השראת השכינה ווען ער איז בשמחה. ער לאזט די שכינה שורה זיין אויף אים, ער נעמט אראפ די גוף וואס שטערט, און די שכינה איז פשוט שורה אויף א מענטשן, א מענטש איז אין אזא הויכע מדריגה ווען ער איז פרייליך, אפילו ווען מען רעדט נישט וועגן שמחה של מצוה, ווען ער איז מורא'דיג אמת'דיג פרייליך, נישט נאריש, נישט שחוק, ווען ער איז פרייליך, א פנימיות'דיגע שמחה, איז ער אזוי ווי א נביא, ס'איז חל אויף אים א מורא'דיגע נבואה, מ'ווייסט אז ס'שטייט פון אסאך צדיקים אז א בעל שמחה האט א כח צו גיבן א ברכה, וויבאלד ער איז פרייליך איז דא ביי אים באמת א כח פון השפעה, ס'איז נישט פשט איז ס'איז פשוט די שכינה דא ביי אים, און אז די שכינה דא ביי אים און ער רעדט ארויס ווערטער, ס'איז אזוי ווי שכינה מדברת מתוך גרונו, ער קען גיבן א ברכה פאר א מענטשן, שטייט אין שולחן ערוך ביי הלכות נשיאת כפיים, סימן קכ"ח סעיף ו'. און אז חוץ לארץ דוכנ'ט מען נישט נאר יום טוב, ווייל יום טוב דעמאלס איז מען שרוי בשמחת יום טוב, און די דרישה זאגט דארטן אז אמאל איז געווען די מנהג אז א כהן ווען ס'האט פאסירט ס'האט זיך געפעלט איינער פון די קרובים אמאליגע צייטן האבן זיי געביטן א פלאץ, שטייט אז זיי פלעגן נישט דאווענען די גאנצע יאר פון אבילות האט מען נישט האט מען נישט געדאווענט אויף די זעלבע פלאץ, אלס סימן פון אבילות האט מען געביטן א פלאץ אין שול, פלעגן זיי נישט דוכענען. מען האט נישט געדוכענט די יאר, זאגט די דרישה, ווייל דאס איז נישט קיין צייט יעצט צו גיבן א ברכה, א ברכה דארף מען זיין פרייליך, אז עס איז שורה אויף א מענטשן א השראת השכינה, יעצט קען ער גיבן א ברכה. און עס ברענגט דארטן אז יצחק האט געוואלט גיבן די ברכות, האט ער געבעטן די מטעמים, אז עס איז דא די מטעמים, האט ער זוכה געווען צו זיין אויפגעראמט, יעצט מיט אזא סארט אופן קען מען גיבן די ברכה, און זאגט דארטן די. די דרישה ברענגט אז נראה לי אז א בחור האט נישט וואס צו דוכענען, זאגט ער אז שרוי בלא אישה שרוי בלא שמחה, איז אז ס'איז שרוי אז ס'איז דאס איז פשט, וואס האט א פנוי, מען דארף האבן די גאנצע שלימות'דיגע שמחה כדי צו קענען דוכענען. עס איז ווייטער די זעלבע נקודה ביי יצחק אז די גשמיות איז גורם די. יא יא יא, אז ס'איז דורך די מטעמים, דורך די מטעמים האט עס געברענגט פאר די מענטשן ער זאל זיין פרייליך, עס איז מעורר די מענטשן, אבער עס איז חל אזוי שטארק אויף די מענטשן די השראה, עד כדי כך אז מען קען גיבן א ברכה און מען דארף עס געדענקען, א מענטש וואס ער איז בשמחה זאל עס נישט פארפאטשקען, א מענטש וואס שפירט זיך אז ער איז מורא'דיג אויפגעראמט זאל צוגיין צו א צווייטע און אים זאגן, זאלסטו זיין געבענטשט, זאל דער אייבערשטער דיר געבן א שפע פון ברכה פון גוטע זאכן, ס'איז א געטליכע כח, ס'איז נישט א פשוט'ע כח, ס'איז א אמת'ע אמת'ע כח, ס'איז דערציילט דאך אזעלכע גרויסע זאכן וואס איז דא מיט שמחה. דערציילט אז די יונגע די יונגע רבי דער זון פון די בית אהרן האט געהאט א איידעם, זיין איידעם איז געווען מסוכן, זיין איידעם האט געהייסן די מאקארוב, רב הקדוש פון מאקארוב, איז די די אלע זענען געווען פארנומען מיט מרעיש געווען עולמות און מעורר געווען בתפילה, און די יונגע רבי די אדמו"ר הצעיר ער האט נישט משתתף געווען. זיין איידעם איז געווען אזוי אין א עת מסוכן ממש, און ער האט זיך נישט משתתף, מ'האט נישט געזען קיין זאך אויף אים גארנישט, ווען ס'איז געווארן בסדר האט די רעבעצן אים געזאגט, ער איז געזונט געווארן, אבער נאכדעם האט די רעבעצן געזאגט פאר די פאר די רב אשר האט זי אים געזאגט, מ'זעט אז דער איידעם איז נישט קיין זון, ווען ס'וואלט געווען א זון וואלסטו נישט געווען אזוי רואיג, ס'איז געווען דיין איידעם, ס'איז נישט, ס'איז נישט די זעלבע זאך, האט ער זיך אנגערופן. ס'הייסט, שטייט אז זיין שווער האט אים געפרעגט אויף דעם האט ער געענטפערט, וואס זיי האבן געטון מיט עצבות האב איך געטון מיט שמחה. דער שמחה האט ארויסגענומען דעם מענטשן פון דעם מצב, ווייל שמחה האט א כח, ס'שלעפט ארויס מענטשן פון יעדע מצב וואס דאס איז, די כח פון שמחה, שמחה קען מען אלץ אריבערגיין כי בשמחה תצאו. דער רבי האט אמאל געזאגט פורים אז מ'זאל זיין בשמחה דער אייבערשטער וועט געבן אויף וואס צו זיין בשמחה. די מורא'דיגע שפראך אז מ'זאל זיין בשמחה איז דער אייבערשטער וועט געבן אויף וואס מ'זאל זיין בשמחה, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א כח וואס איז ממשיך גרויסע זאכן, מען דערציילט ביי די רבי ר' בונם איז געווען א איד וואס איז האט זיך דערטרונקען, ער האט זיך געגאנגען דערטרינקען און און מ'איז געקומען מרעיש זיין אז ס'איז א געפערליכע מצב מסוכן, האט ער זיך אנגערופן זאג אים ער זאל לאזן גריסן דעם לוויתן. אזוי האט ער געמאכט א ווערטל, לאזן גריסן דעם לוויתן. דער עולם האט זיך געוואונדערט, למעשה האט ער זיך געראטעוועט. האט דער עולם האט זיך געוואונדערט, האט ער געזאגט רבי ר' בונם אז ער האט געזען אז ס'איז דא שורה שטארקע דינים, און ס'איז טאקע א מצב מסוכן מאוד, האט ער געדארפט מעורר זיין ס'זאל זיין שמחה, אז ס'איז געווארן שמחה, איז האט עס משפיע געווען אז ס'איז ארויסגעגאנגען פון די פון די שוועריקייטן. אין א צייט די די משנכנס אדר מרבין בשמחה. דער יונגער רבי האט געטייטשט, דער רבי האט איבערגעזאגט אז דער רבי ר' ברוכ'ל האט געטייטשט משנכנס אדר מרבים, מען מערט אלעס גוטס, מיט וואס מערט מען די אלעס גוטס? מיט שמחה, אז מען איז ממשיך שמחה מערט זיך גוטס אויף די וועלט, געטייטשט אז די צווייטע חלק אויך משנכנס אב ממעטין, מיינט די זעלבע זאך, מען איז ממעט אלעס שלעכטס, אזוי האט ר' ברוכ'ל געזאגט, מיט וואס איז מען ממעט די שלעכטס? בשמחה, די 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 א א חודש וואס איז מסוגל אויף דעם, א חודש וואס איז די עבודה, קען מען ממשיך זיין גרויסע גרויסע זאכן, ווען מען ארבעט אויף דעם און די אייבערשטער העלפט אז ס'קומט.